Кыраайы үөрэтээччи дьоһун кинигэлэрэ. Иван Михайлович араас темаҕа суруйан хаалларбыт кинигэлэриттэн бүгүн аҕыйаҕы эһиэхэ сырдатыам. Иван Михайлович төрөөбүт-үөскээбит дойдутун Болугурун олус таптыыра. Дойдутун туһунан ол сэрии иннинээҕи кэм болугурдара, Болугур буххаат буойун сиэннэрэ, киэн туттар дьоммут Мындаҕаайы кинигэлэри суруйан хаалларбыта. Төлкөбүт дьоллоох түөрэҕэ Мындаҕаайы диэн 2012 сыллаахха нэһилиэгин иккис кинигэтин нэһилиэк дьонун-сэргэтин кытта ыкса үлэлээн таһаарбыттара. Манна нэһилиэк олорбут, үлэлээбит историятын, урут үлэлээбит, билигин үлэлиир тэрилтэлэри, үтүө үлэһит дьоннору сырдатан үйэтитии сиһилии суруллар. Кинигэ 171 страницалаах, элбэх сырдатар кэпсиир хаартыскалардаах. Иван Михайлович үлэһит буолан, дьиэ-уот тэринэн, оҕо-уруу төрөтөн, олорбут сиринэн интэринээт томторо буолар. Чурапчы спортивнай томторо диэн 2006 сыллаахха фотоальбом кинигэтин Абрамов Роман Романович, Старостин Сергей Григорьевич буолан хомуйан таһааттарбыттара. Бу түөлбэҕэ республика, улуус, сэлиэнньэ олохтоохторо, ыччаттара билии-көрүү, күүс-уох өттүнэн сайдыыларыгар бөдөҥ кылааттарын киллэрбит, дьаныардаахтык, таһаарыылаахтык айымньылаабыт, айымньылаахтык үлэлээбит педагогтары уонна да атын идэлээхтэри билиһиннэрэр сыаллаах альбом буолар. Ону таһынан биир сыаналаах өйдөбүнньүк Николай Иванович Дьячковскай, Сергей Григорьевич Старостин, Екатерина Семеновна Лукина, Егорова буолан кыттыһан Чурапчытааҕы педагогическай училище юбилейдаах 80 сылын көрсө историятын толору суруйан, хаартысканан байытан, Чурапчы педагогическай училищета 1934-1957 сылларга диэн 2014 сыллаахха бу кинигэни таһааттарбыттара. Алта үстэн тахса ыччат дьон бу үөрэх кыһатын бүтэрэн, республикабыт бары муннуктарыгар тиийэн, норуоту үөрэхтээһиҥҥэ, нэһилиэнньэ ортотугар культурнай сырдатар олоҕу ыытыыга дьаныардаахтык үлэлээбиттэрэ. Кинигэҕэ биирдии буупуһунан испииһэктэрэ, ахтыылара, кинилэр ситиһиилэрэ толору суруллубут. Онон кинилэр ааттара үйэтитиллэн үйэлэри туоруур кыахтанна. Иван Михайлович Павлов Түөрэҕим түспүт идэм учуутал диэн 2015 сыллаахха тахсыбыт кинигэтэ Аҕа дойду Улуу сэрии уоттаах кыргыһыытын кыттыылааҕа Иван Михайлович Павлов сэрииттэн тыыннаах эргиллэн кэлэн, 44 сыл устата тыа оскуолаларыгар үлэлээбит кэмнэрин, үлэтин-хамнаһын кэпсиир. Кини сэһэнин үөрэппит, ииппит үөрэнээччилэрин ахтыыта ситэрэн биэрэр. Чурапчытааҕы Колотушка диэн 2009 сыллаахха тахсыбыт бэчээтинэн тахсыбыт кинигэҕэ гражданскай сэрии түгэниттэн Чурапчы сиригэр-уотугар дьиҥ-чахчы буолбут үрүҥ этэрээттэр бандьыыттыы быһыылааннара история кырдьыга кэпсэнэр. Манна 1922 сыл саҕаланыаҕыттан от ыйын биэс күнүгэр дылы буолбут кэм хабыллар. Кини амарах аҕа, эйэҕэс эһээ этэ. Бэйэтин дьонун-сэргэтин туһунан уруу-тамайыы, күндү киһибит эбээбит диэн ахтыы кинигэлэрэ суруллан тахсыбыттара. Саха киһитигэр булт диэн ийэ айылҕаны кытта алтыһыы, киниэхэ сүгүрүйүү буоларын арыйан, сүрүннээн дойдутун үс булчуттарын, кинилэр сыыдам сырыыларын туһунан кэпсээннэри өбүгэлэрбит үгэстэрин утумнаан диэн 2008 сыллаахха тахсыбыт кинигэтигэр суруйбута. Бу кинигэттэн булт сиэрин-туомун, үгэстэрин тутуһарга элбэх сүбэни-аманы булуохха сөп.